Dwi'n cael lot fawr o negeseuon o'r ffrwd byw, ond dwi'n diwrnod ges i neges yn dweud, neu di ddiffodd meic yn ystod y canu. Dwi'n mynd amdano. Dyna fo'n rasol dwi'n trio gwneud. Bryn hyn. A roed ymlaen yn ystod y bregas. A does na neb di cwyno am hynny eto. Bod y meic ymlaen yn ystod y bregas. Fyddai di cyrraedd y gwaelod os di hynny'n digwydd. Mae siŵr na hon ydy un o adnodau enwocaf y Beibl. Fedri di fynd i'r sleid nesaf. Nid hon. Dewch ata i bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm a rhof o'r ffwystra i chi. Dewch ata fi bawb ar sydd yn blinderog ac yn llwythog ac mi aesmwyth haf arnoch. Mae'n adnod reit enwog mi gredau sydd yn cael ei ailadrodd yn aml iawn. Mae'n adnod neis, dydy. Mae'n adnod llawn cysur i bobl. Ond heddiw, mae yna lot o bobl yn dweud rhywbeth tebyg i hyn. Pethau tebyg i Iesu Grist. Os da chi'n teimlo dan bwysau, dewch ata ni, mae ganddo ni therapi ar eich cyfer chi. Os da chi'n methu ymdopi hefo beth sy'n digwydd yn eich bywyd chi, dewch ata ni, dilynwch hwn, gwrandwch arna fi. Ac os dewch chi googlo self-help, mi gewch chi filiynau ar filiynau o bobl sydd yn dweud rhywbeth tebyg i be mae Iesu'n dweud. Dewch ata ni ac na i eich helpu chi i orffwyso. Ac wrth gwrs mae rhai o'r therapis yma a rhai o'r gwasanaethau yma yn bwysig. A nid i dilorni nhw ydw i mewn unrhyw ffordd. Ond mae'n bwysig cael y driniaeth cywir ar gyfer unrhyw gyflwr emosiynol neu gyflwr iechyd meddwl da ni'n dioddau ohono fo. Ond eto mae'r Iesu'n cynnig rhywbeth arbennig. Pan ydych chi'n ffeindio rhywbeth ar y we, mae yna un peth sydd yn bwysig bod chi'n tsecio. Cymwyster y pobl sydd yn cynnig y gwasanaeth. Oherwydd mi gewch chi lot o bobl dwi'n llodrus sydd yn honni pethau mawr, ond does ganddyn nhw ddim arbenigedd na cymhwyster i gyflawni y gwaith maen nhw yn ei wneud. Dwi'n cofio pan oedd Gwilym yn 19 mis oed, nath o gael llawdriniaeth yn yr ysbyty fama am reflux. Oedd dŵr yn llifo o'r bledran yn ôl i'r aren. A dyma ni'n mynd i weld y consultant, y llaw feddyg. A pan da chi fel rhiant, da chi yn fwy amddiffynol, da chi'n amddiffynol o'ch plant, a da chi eisiau'r gorau ar eu cyfer nhw. Ac o'n eisiau gwybod bob dim am y llaw feddyg yma oedd yn mynd i agor Gwilym a rhoi triniaeth arno fo, fachgen bach. Ac felly dyma mynd i gwefan yr NHS a gwefan ysbyty yr Hirth. A chwarae teg mi oedd yr manylion am y llaw feddyg yna yn glir, lle oedd o wedi cael ei hyfforddi, pa golega oedd o wedi bod ynddo fo, beth oedd ei arbenigedd o yn y meysydd oedd o'n rhoi llaw driniaeth. Ac o bod cymhwyster y doctor, mi oedd rhywun yn teimlo fwy cyffyrddus. A dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi profi'r bethau tebyg dros y blynyddoedd. Da chi eisiau gwybod beth di cymhwyster person, meddyg yn arbennig, i wneud gwaith. Oherwydd yn arbennig efo iechyd meddwl ac yn y blaen, mae yna bobl anaddas allan yn yr byd yna erbyn hyn, sydd yn cynnig gwasanaethau, sydd yn gwneud pobl yn waeth ac nid yn well. Felly, beth di cymwyster Iesu Grist? Mae o'n dweud, dewch ata fi, os da chi'n llwythog, os di bywyd yn galad, os da chi'n flinedig hefo bywyd o ddydd i ddydd. Mae Iesu'n dweud, dewch ata fi, ac mi fyddai yn rhoi gorffwystra i chi. Dewch chi'n edrych ar be mae'n dweud yn y fan yma, cyn yr adnod dewch ata fi.
Bryd hynny, dyma'r Iesu'n dweud, fy nhad, arglwydd y nefoedd ar ddeiar. Diolch i ti am guddio'r pethau yma, oddi wrth y bobl sy'n meddwl i bod nhw mor ddoes a chlyfar, a'i dangos i rai sy'n agored fel plant bach. Ie, fy nhad, dyna sy'n dy blesio di. A mae hwn yn rhywbeth sydd yn codi drosodd a throsodd yn y Beibl. Fod Duw yn datguddio i feddwl a'i ewyllus a'i ddoethineb, nid oherwydd bod pobl yn glyfar ac yn does. Mae'n ni datguddio nhw i bobl o bob math. Ac yn aml iawn mae o'n datguddio ei hun i bobl bregus, bychan yng ngolwg y byd. Nid dweud mae o'n y fan yma, dydy Duw ddim yn datguddio ei hun i bobl glyfar a does. Deud mae o fod Duw yn aml yn datguddio ei hun i'r bychan a'r dinod. Da chi'n gwybod yr adnod? Dwi wedi rhoi yr adnod o cynta Corinthiaid o. Paul yn sôn, ffrindiau angwyl, cofiwch sut oedd hi arnoch chi pan ddeithoch chi gredu. Cristnogion yn Corint ydy rhain. A Paul yn sgwennu atyn nhw. Doedd dim llawer ohonoch chi'n bobl arbennig o glyfar. Sut sa'n ni'n ymateb i hynny? Bobl Ebenezer, nid oes rhyw lawer ohonoch yn bobl glyfar, ond dyma'r pwynt oedd Paul yn ei, na dylanwadol, na phwysig. Pobl gyffredin oeddech chi, ond chi wnaeth Duw i dewis. Y rhai twp i godi cwilydd ar y rhai hynny sy'n meddwl i bod nhw'n glyfar. Dewisodd Duw bobl gyffredin yng ngolwg y byd i godi cywilydd ar y pwysigion hynny sy'n dal grym. Felly mae Iesu a Paul yn dweud, os da chi ddim yn glyfar, os da chi ddim wedi cael addysg, os da chi ddim wedi cael manteision ysgolheigaidd, peidiwch â phoeni, mae Duw yn datguddio ei hun i chi. Ac yn aml iawn, da chi'n edrych ar hanes yr Eglwys Gristnogol, a'r modd yma Duw hefo'r cyffredin, yn fwy na'r clyfar, a'r grymus, a'r pwysig. Hefo'r pobl sydd yn cael ei sathru, fel sydd yn y rhestr gwylio'r byd. Bod Duw yn datguddio ei hun i'r bobl hynny. A mae hynny'n bwysig ynddo, y ffaith yma bod Duw yn datguddio. Datguddio ydy, be mae'n dweud er y tyn? Datguddio, rhywbeth wedi guddio, llaw i wedi guddio, ydych chi'n datguddio fo? Mae Duw yn datguddio ei hun i ni. Nid yn bod ni'n ffeindio Duw. Pwyslais pwysig arall. Allwn ni studio a myfyrio am 50 mlynedd heb ffeindio Duw. Ond yma Duw wedi dangos ac esbonio ei hun yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n gwneud hynny drwy y Beibl. Dyma fi, medda Duw. Un fel hyn ydw i, dyma fy nodweddion, dyma fe wyllus, dyma fy nghariad. Oherwydd dyda ni ddim yn ddigon da i allu cyrraedd at Dduw. Ac yna medda Iesu yn y paragraff mae Mathew 11. Mae fy nhad wedi rhoi popeth yn fy ngofal i. Does neb yn nabod y mab go iawn, ond y tad. A does neb yn nabod y tad go iawn, ond y mab. A rhai hynny mae'r mab wedi dewis ei ddangos iddyn nhw. So mae newid sôn am Dduw yn datguddio ei hun. Ac meddwl fo, does na neb yn nabod i y mab Duw yn well na'r tad ei hun. A does neb yn nabod Duw y tad yn well na dwi yn ei nabod o. Felly mae Iesu'n cyflwyno ei hun yn y fan yma fel mab Duw. Fel un o'r drindod, tad mab ac ysbryd glân, yn cyflwyno ei hun fel y Duw ddyn. Bod Duw wedi gwisgo cnawd a dod i'n plys ni yn rhyfeddol yn Iesu Grist. Ac yn Iesu mae Duw yn datguddio ei hun. Ac mae'r Iesu'n gwybod yn union sut un ydy Duw a beth ydy ewyllus a bwriad Duw ar yn cyfer ni ac ar eich cyfer chi yn eich bywyd. Dyma di gymwyster o. Dyma di cymwyster yr arglwydd Iesu Grist. Dyma pan bod Iesu Grist mor bwysig, oherwydd na bod i mab Duw, yr arglwydd a gwaredwr y byd. Ac yn y fan yma, mae'r arglwydd Iesu'n gallu sefyll, hefo'i gymhwyster a deud wrth bobl y byd,
Pobl Israel yn y cyfnod yma, dewch ata fi. Fi ydy'r gwaredwr. Fi ydy'r Meseia, fi ydy'r un sydd yn dod am newyddion da gan Dduw i chi. A da ni'n sylwi ar y berthynas agos rhwng Iesu, y Mab, a Duw, y Tad. Hebreau, y benod gyntaf, nod 2, ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae Duw wedi siarad â ni drwy Fab. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn iddo ef. Yr oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirion yr Iesu. Mae o'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Dyma gymhwyster Iesu. Mae o'n sefyll o'n blaen i a dweud, deuwch, oherwydd dyma pwy ydw i, nid ryw cwac doctor ydw i. Fi ydy y gwirionedd. Fi ydy gair Duw sydd wedi dod â iachawdwriaeth i'ch plith chi. Does na neb yn fwy cymwys i ddeud y geiriau. Deuwch, sgynna i ar y sleid nesaf? Dewch ata fi bawb sy'n cael ei llethu gan feichiau trwm, a'r ho fi orffwys i chi. Nid fi sy'n deud hyn, mae'r Iesu yn deud hyn wrtha chi. Dwi ddim yn gwybod eich amgylchiadau chi heddiw. Da chi'n gwybod lle da chi. Da chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Da chi'n gwybod am eich struggles yr wythnos dwytha. Da chi'n gwybod am y llawenydd da chi wedi cael, a falle wedi cael amser caled. Mae Iesu'n gwybod am a'n deud, dewch ata fi nawr. A mae'n rhyfedd yn clywed gwahoddiad hyfryd yr arglwydd Iesu, bobl ddod ato fo, chi a finna. Ydyn ni'n clywed yr Iesu'n dweud, wrtha fi, tir data fi nawr. Dyma wahoddiad Iesu ni i bobl Cymru heddiw. Ydyn nhw'n clywed. Ydyn nhw'n clywed llais yr Iesu'n dweud, dwi eisiau i chi ddod ata fi. Dwi'n gweld eich bywydau chi, dwi'n gweld y gwagedd, dwi'n gweld y diffyg ystyr, dwi'n gweld y struggles a dewch ata fi ac hefo'n gilydd mi allwn ni ddelio hefo'r pethau hyn. A mae pobl Cymru a Chaerdydd yn agored i gymaint o syniadau rhyfedd, syniadau sydd yn tanseilio i bywydau a'i sicrwydd nhw yn y dyddiau yma. A maen nhw angen cariad Duw yn Iesu Grist. Maen nhw angen y meddyg da. Maen nhw angen iachawdwriaeth. Ond mae'r gwahoddiad yn un penodol yn dydi. Ac mewn ffordd mae'r Iesu'n dweud, mae'n deud mewn fan arall. Os da chi wedi blino ac wedi gorlwytho'n cario gormod o lwyth, dwi'n eich gwahodd chi ata fi. Os di'ch bywyd chi'n braf, os da chi'n fodlon ar bethau, di hwn ddim yn wahoddiad i chi. Os ydych bywyd chi'n fel i gyd a phopeth yn dda, di'r gwahoddiad hwn ddim i chi. Os ydych chi'n teimlo'n gwbl ddedwydd, di'r gwahoddiad hwn ddim i chi. Oherwydd, fel dwedodd Iesu mewn man arall yn Efengil Marc, dwi'n mynd i rhoi hon. Clywodd Iesu a dywedodd wrthyn nhw, dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sal. Dwi wedi dod i alw pechaduriaid, dim rhai sy'n meddwl i bod nhw heb fai. Deuwch ata fi os da chi yn flinedig ac os da chi yn llwythog, ac fyddai'n rhoi gorffwysdra i chi. Na 3 gair efo yma. Blinedig, copial, rhywun sydd wedi blino oherwydd gwaith caled ydy'r syniad. Da chi wedi bod mewn brwydr yn eich bywyd, os na broblema da chi wedi gwynebu, os na rhywbeth wedi bod yn waith caled, una i'r day job, neu eich bywyd chi yn gyffredinol, yn y teulu, neu yn bersonol yn y galon. Da chi wedi blino. Mae'r gwahoddiad i chi. Yr ail ydy llwythog wedi'ch gorlwytho.
Horitio ydi hwn yn y groed. Da chi wedi gorlwyso bod yna ormod o stwff ar eich sgwyddau chi a da chi methu cerdded oherwydd i fod o'n rhy drwm. Ac yna gorffwys ydy'r trydydd gair, anapawo. Gorffwys neu adnewyddu neu stopio gwneud rhywbeth. Deiwch ata fi os ydych chi'n flinedig ac yn llwythog. Blinedig yn gallu cyfeirio at ynyddiau yr Iddewon, at y gyfraith Iddewig oedd yn gwasgu hefo'r holl reola man yma. Mae'n gallu golygu pobl sy'n methu ymdopi efo bywyd. Mae'n gallu golygu cleifion sydd yn dioddef ac yn ofni'r dyfodol. Mae'n gallu golygu teuluoedd sydd yn bryderus am eu cyflwr eu hunan. Mae'n gallu golygu y tlawd sydd ddim yn gwybod o ble y daw y pryd nesaf. Mae'n gallu golygu pobl sydd yn gaeth i bechoda. Mae hwnna'n cynnwys pawb o hwnna ni mewn gwirionedd. Am bod ni'n troi at y meddyg mawr. A be mae'r Iesu'n ofyn ydy, ydw i'n un o'r rhain? Ydych chi'n un o'r rhain sydd yn llwythog ac yn flinedig? Peth gorau chi'n neud ydy dod at yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd na fod i'r gwaredwr a'r arglwydd. Oherwydd y groes a'r atgyfodiad ac am ddyfod cymwystera i'n hiachau ni. Ac yn ei gloi, mae'r Iesu'n dweud, mae ar y sleid arall, dewch gyda mi o dan fy iau. Hwn dy'r un ola ti dweud, ia. Mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostynedig ac fe gewch chi orffwys. Mae fy iau yn gyffyrddus a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Gwisgwch fy iau, y yoke ynde, y teclyn hwnnw oedd yn cael ei roi ar anifeiliaid ac oedd bobl yn ei ddefnyddio i gario pwysau trwm. Pwrpas iau ydy cario pwysau yn effeithiol. Nid cael gwarad o'r pwysau, ond helpu chi gario'r stwff da chi angen i gario. Pam briododd Vicky a finna flynyddoedd maith yn ôl? Dwi'n cofio mynd i siop Davies y teuluwr yn yr Wyddgrig, siop enwog yn y gogledd i brynu siwtiau, ac o'n i'n cael siwt 3-piece ar gyfer fy mrhiodas. Ac oedd o'n deud tu allan i siop Davies ar ganol dref Wyddgrig, bespoke tailor. Come on, bespoke tailor, fydd hwn yn siarad yn grand, medda fi. Bespoke tailor. A da chi fod dyma fi mynd i mewn i'r siop a dechrau siarad hefo rhai o bobl. Mae'n i mi siarad Saesneg cywir yma, mae'n bespoke, dydi. Good afternoon, medda mi. I want to buy a 3-piece suit for a wedding. All right, mate. Looking for new kegs, medda boy. Efo acen Lerpwl yn y fan yna. So dyma mynd i yngeiriadur ac eto, gyda'r bespoke yma, bespoke. Made to measure. Dwi dal ddim yn credu na dyna di ystyr bespoke. Nes i edrych wrth baratoi. Made to measure suit. Ac oedd y siwt o'n i'n grand o'n hof yn yn priodas ni. Ar ti'n cofio? Ia, grand o'n hof. Oherwydd bod gynnau made to measure. Fy iau sydd esmwyth medda Iesu Grist. Dwi'n paratoi iau ar eich cyfer chi, yn dy fywyd di, yn dy sefyllfa di, yn dy waith di, yn dy argyfwng di. Mi fydd o'n esmwyth, ac mi fydd ar dy gyfer di i gario y pwysau trwm wyt ti'n gorfod ei gario. Dyma pam bod Iesu'n gymwys i ddeud, deiwch ata fi. A dyma pam bod yn gymwys i roi gorffwys i chi. Mae yna le yn yr arglwydd Iesu, ac wrth gredu a dilyn yr arglwydd Iesu i gael yn adnewyddu, ac i orffwysodd i wrth yr holl dreialon, mae'r byd yn ei daflu tuag ata ni. Da ni am ganu rwan enyn, wrth orffan, sy'n siliedig o'n pennill cyntaf ar y geiriau. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tir data fi yn awr,
Linderog un, ceiarf ymron, roi pwys dy ben i lawr. Gawn ni gamu hefo'n gilydd.